Һаумыһығыҙ, эфирҙә яңлыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Уҙған йылдың октябрында ҡалала ялған сертификат яһаусы медицина хеҙмәткәрҙәренең ҡулға алыныуын хәбәр иткәйнеләр. Аҡ халатлыны был аҙымға нимә этәргәне? Закон тарафынан уға ниндәй яза тейеш? Беренсе яҙмаҙ ошо хаҡта. Россия Федерацияһының Башҡортостан Республикаһы буйынса Тәфтиш комитетының Сибай район ара тәфтиш бүлеге 2020 йылдың октябрында Сибай үҙәк дауаханаһының мотлоҡ менән булышҡан шәфҡәт туташына ҡарата енәйәт эше асҡан. Хеҙмәткәр COVID-19-ға ҡаршы Спутник Лайт препараты яһалған тигән ялған сертификат һатҡан. 7 кеше уның ҡулынан ошондай документ алған. Прокуратурой города Сибая была организована исковая деятельность, направленная на Сибай ҡалаһы прокуратураһы коронавирусҡа ҡаршы эшләтелгән 8 прививка сертификатының ғәмәлгә яраҡһыҙлығын таныу өсөн дәғүә эшмәкәрлеге ойошторҙо. Уларҙы үҙәк дауахана хеҙмәткәрҙәре 7 кешегә һатыу асыҡланды. Суд дәғүә ғарисаһын интекле өйрәнгәндән һуң уны тулыһынса ҡәнәғәтләндерҙе. Әлеге көндә Сибай тәфтиш бүлегендә был енәйәт эше буйынса тикшереү тамамланды. Енәйәт эше ғәйепләнеүселәргә яза биреү өсөн ҡала прокуратураһына йүнәлтелде. Енәйәти факт Федераль именлек хеҙмәте һәм Эске эштәр министрлығы хеҙмәткәрҙәренең берлектәге оператив эҙләнеү эшмәкәрлеге барышында асыҡланған. Дәрәжәһе менән ҡулланған шәфҡәт туташына 2 йылға ҡәҙәр иркенән мәрхүм ителеү янай. Ришуәт алған өсөн 3 йылдан алып 8 йылға ҡәҙәр төрмәгә ябылыуы ихтимал. За совершение данного преступления уголовным законом предусмотрена ответственность. Бындай төр енәйәткә барғандарға закон тарафынан 2 йылға ҡәҙәр иркенән мәхрүм ителеү янай. Әгәр ҙә һеҙ коррупцион хәлдәр тураһында хәбәрҙарһығыҙ икән, хоҡуҡ һаҡлау органдарына мөрәжәғәт итегеҙ. Шулай уҡ прокуратураға ла енәйәтте асыуға, уны ҡылыусыны язаға тарттырыуҙа булышлыҡ итегеҙ. Ялған сертификат һатып алыусылар да Россия Федерацияһы Енәйәт кодексының 327 статьяһының 3 часына ярашлы енәйәти яуаплылыҡҡа тарттырылыуы ихтимал. Ундайҙарға 1 йылға ҡәҙәр иркенән мәрхүм ителеү, я булмаһа 1 йылға ҡәҙәр көсләп эшләтергә ҡушыу язаһы янай. Дилбәр Султангидина, Евдокия Титаренко, Руслан Кумышкулов, Любовь Карпова. Яңлыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһының берҙәм дежур диспетчер хеҙмәте эттәрен бәҙән ысҡындырған кешеләргә ялыуҙы көндә тиерлек теркәй. Йорт хайуандары аҫраусыларҙың ҡайһы берҙәре эттәрен морондоҡһоҙ, ҡайышһыҙ иркенгә сығарып ебәрә. Ошондай хәлде асыҡлау өсөн ҡала урамдарында рейдтар ойошторолдо. Бәйһеҙ йөрөгән эт һәр кем өсөн хәүеф тыуҙыра. Әгәр ҙә йорт хайуандарын аҫрау буйынса ҡағиҙәләр тупаҫ боҙолоуы асыҡланһа, уларҙың хужалары административ яуаплылыҡҡа тарттырылыуы ихтимал. Әгәр этегеҙҙе сылбырынан ысҡындыраһығыҙ икән, уның мотлаҡ морондағы һәм муйынында ҡайышы булырға тейеш. Рейд барышында эттәрен яҡшы ҡараған хужалар да хайуандарына ҡул һелтәгәндәре лә осраны. Ундайҙарға киҫәтеүҙәр яһалды. Каждый из нас прекрасно понимает, что никакими административными штрафами, никакими выплатами невозможно компенсировать здоровье людей, которые пострадали от укусов собак, а также... Һәр кемебеҙ яҡшы аңлай. Бер ниндәй ҙә штраф түләүҙәр кешенең һаулығына килгән зыянды ҡаплай алмай. Бер тапҡыр эттән эшләнгән кеше унан ғүмер буйы ҡурҡып ҡала. Өлкән кеше шөрләй, ә бала эттән эшләнһә, ул тән йәрәхәте генә алып ҡалмай, психологик йәһәттән дә травмала. Шуға күрә эт хужаларының үҙ бурыстарына яуаплы ҡарарға саҡырабыҙ. Эт кешенең дуҫы, әммә урамда йөрөгән эт тешләнмәй дип әйтеп булмай. Ул хайуан һәм теләгән ваҡытта кешегә, ҡош-ҡортҡа, малға ташланыуы бар. Шуға ла эттәрҙе йорт янында бәйел тоторға саҡырабыҙ. Эт кешенең дуҫы булһа ла, улар күбәйеп китһә, хәүеф тә тыуҙыра. Күп осраҡта мәктәп, балалар баҡсалары янында өйкөмө менән йөрөйҙәр. Бала саға уны-быны уйламай, уларға ҡай саҡ аҙыҡ та һуҙа. Ас йөрөгән бәрәҙәк эттәр тамаҡҡа талашып һуғышып китеүе, улар араһында ҡалған баланың һаулығына зыян килтереүҙәре лә бар. Шуға күрә эттәрҙән һәр саҡ һаҡ булырға кәрәк. Дилбәр Султангидина, Максим Ноздрачев, Руслан Кумышкулов, Любовь Карпова. Яңлыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһының балалар ижады «Һаумы әкиәт» төбәк ара йәш әкиәт һөйләүселәренең конкурсының муниципаль этабы тамамланды. Әкиәтте һәр кем ярата. Айырыуса балалар уны кескенә йәштән өләсәйҙәренән тыңлап үҫә. Халыҡ ижадының бер төрө булған әкиәттәр кескәйҙә яҡшыны ямандан, аҡты ҡаранан, изгелекте яуызлыҡтан айырға өйрәтә. Конкурстың муниципаль этабында 2 йәштән алып 7 йәшкә тиклем ҡыҙҙар-малайҙар әкиәт һөйләп ярышты. Һаумы әкиәт конкурсын ойошторабыҙ бөгөнгө көндә. Был әкиәт конкурсы йылда беҙҙең ҡабатланып килә. Һәм балаларҙың шундай һәләтле икәне, телмәр үҫтереүҙәре күңелгә ныҡ ята инде. Һәм беҙ йылда уны үҫтерергә тейешбеҙ. Һәм таланттарҙы күрергә тейешбеҙ. Әлеге ваҡытта
2 этапка бүленгән. 2 яшьтән 4 яшькә тиклем һәм 5 яшьтән 7 яшькә тиклем балалар үзләренең һәләтләрен күрсәтәчәкләр. Bizende kastım, babazanda kastım, kuyandan da kastım, buyenden kastım. Балалар баксалары тәрбияселәренең балалар менән интекле эшләүләре, уларга кызыклы әкияттәр һөйләргә өйрәтүләре мактауга лаек. Бер яктан кескәйләрнең телмәре үсеше, икенче яктан улар үзләрен сәхнәдә тотырга өйрәнә. Сараны оештыручылар уның максатын туган илде хаклау, үсеп килгән яшь буынга халык иҗадын, халкыбызның гореф-гадәтләрен, юлларын өйрәтү дип исбатлай. Конкурста бөтәһе 28 бала әкият һөйләнә. Гран-прины Мәдинә Исәнгилдина яулана. Фәрүаз Рафиков, Евдокия Титаренко, Руслан Камышков, Любовь Карпова, яңлыктар. Бұл бүгін көндәге бөтә яңлыктар. Һеҙҙең өсөн мин Фәрүаз Рафиков эшләнәм. Беҙҙең бөтә сәғарыштарҙы ла бәйләнештә һәм YouTube силтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ.